Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m Gvray mòngkà Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 20 ciq kèní 25 ciq gø tashìlv́m wàí. Shv̀mnang riq mvdaq we, ngàí namaq svng v̄lvt nìni namaq nø dvrá svrarì nvng Farisirì angmaq døngman lòng mvdv̀m mvzv́n mèdøngmvnnøng kvtkèní nø kadø ínìgø namaqí muqlàng móngdàn góng mvlúnnøng. Càrmv̀ng vsvng rì kaq nø vsvng shvt mvdaq, vsvng shvt we kagǿ ínìgø dvrá dvrà we vhǿm vdu longe. Vryv̀ngà kà namaqí vtáshaq èíe. Iwe ngàí namaq svng v̄lvt nìni kagǿ ínìgø angnvm angchvng tiq gǿ svng mvtú màdá shv̀mná rí gǿ nø dvrá dvrà we vhǿm vdu longe. Kagǿ ínø gø angnvm angchvng kaq yv́ng mvtv̀mv́mò nø nà nø angdé èíe wa shø̀n vsvng nø shaqré lìpùng mè taq dvrá dvrà we vhǿm vdu longe. Kagǿ ínìgø angnvm angchvng svng dvrøq nø angdv́l nà wa shø̀n gǿ nø zùpvng svmi móng kèní mvlutshì long. Wedø í rvtnø shvrúngrà yv́ng svng nàò shvrúng gømpaq nàí èlv́ng vtnò ke nvnvm nàchvng tiq gǿgǿí nà svng shvràlv́m la vl we èdǿmshì long nìnø nàò shvrúng gømpaq lòng nø shvrúngrà shvnvngø èlv̀ngò dv́ngí èdiv̄m nø nvnvm gǿ nvng shvnì shvrv́mshìv̄m. Wedv́ng í wa nàò shvrúng gømpaq lòng nø shvrúngò nà nvng nàkokéshì we vsvng nvng shvnì tvrà rv̄mø èdìshì dvgvp cancan ang nvng shvrv́mshì mví nìnø nà svng èko pèí dvrá vjì wv̄l taq tvlē bø nø dvrá vjì pèí rá ang cv̄lcè svng tvlē bø nìnø nà svng tūng taq èrúng bøe wae. Mòngkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm vchvng vmaq gǿ rv̄m mvdv̀m Gvray mòngzv̄l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.